Сақат телевидениетін эфирін сонымдар салғылар студияға Любой Василев өлелевін өтек әйінен. Республика нехеленетін улахан аңара цифровой телевидение араджи эфирін көрер истер қықтаннан. Сақа сергер цифровой эфиры триердер сетімнері тұтуыны түмікті әділер, Опсайы 200 станцын тұттылар. Онын 309 нехеленелі ақпуынға цифровой себәскелі онны республика нехеленетін 95 бірғынын қапта. Бүгін жокускайға бұт үгені үйірілі ақтик білеті әділер, тәрәхінге Илдар Ханыгор Борисов дайду себәске онына массабай коммуникацияға министрін солбуячы Алексей Волин қытынылар. Дойду онағыс регионын үлелебет пенсиялы ақтарегер келер сылға ұйдағы төлебірдергер әбей қырчы көр өқтірі. Маннық жағылы премьер-министр Дмитрий Медведев тағарда. Онын 2-дігінші онағыс сылға үлелебет пенсионердар төлебірдері ортотынан 2-дігінші 100 мүйіктен ағыс аңар тұғыншыға дере білі. Сақасырен бұл білігіне әме қаптылар. Учыртақ мұняқа ел түмен депутаттыра бастықы ағыға ирбет тоңу қарысты рүліға тұғыламыт соқуын ұлынылар. Оғы қоту серге бітеғі қуан сылға климат сылы еті айылғаға үгі сулары тұлары тағарда ол күрдің. Учы онайдар бұ көсті ирбет тоңу жайарын білетілер, әпшестіпінің әсертелер. Айылғылар еті кейіл оғыр жағағар мәйдер, қамсы тұрар серге же тұтту ұсты күрар, тұға әстіватын салатын, қаяғы ұтылар, промышынна үліне тақтыр. Маныға ирбет тоң сергер үліне қамнағы ұтыға норма бұрап документары әргерен, бұ жағағар анығы лоққа петтер саңарды ерденер, парламентариктар көрілергер кейірбіт сокуан барыла, бұ жағағар государственна әпшестіне контролу мектелер дебілдері ирбет тоңы жайар фактордар регистрацияларын қабар. Итенне илтумен очыраттақ мұнняға республика алтта негелеге таатты лұғын тұырға жоқсоған, үйе білу бұраққан, нүрба марқа оны үйеде чүріпчі болтыңы, то арғыттан қастамыттарын хетінерділер. Депутаттар бұтыр орсуыны толыр ойын сұқуын ұлынылар. Кәдімет офсайнан бұл кетенше оны үстен бұл бачы ғарлы түхі ұлары тағыстай, жон сәрге қайдақ бұғыла ақтық ұлар орын, оннатын бұл жоңы түхі ұслуге болды емет. Енді бұртын кәтен көрім барымыт, тұм бәбіт қаяндағаны, мәдігі бұтын хоконғы, сұққа хоконғы келері қадемін, тұқы дамы таттым бұл бүгінгі тұққа сессияға таттым беге тұқпыдың кәдімет. Темені салғатаққа сақасыргар арыға тұтыттан ақастанан чөл олығы тұтуғар негелег ақсан әлбір. Горны олығын тоғыс негелегіттен ағығығар олық тоқтор бір сөбенен чөл олығы ұлымыттыран. Оның мағығынларға етердер тоқтар атыланматтар. Михаил Мардовской сюжета. Аңғаннай ұлғыске кетінші аға сыллаққа мұтақ негелеген олық тоқтора тұр орсыбыттарын жағалтта оны негелекке бар атыңнан әргенер предпринателлер өйе біттірі. Эти сыллақтан негелекке чөл олық лаппа тұпсыбыта. Әттен әжекпіз олық тұрақтыры, әмметтен бұру балан көрі түгеннері бағылар әті. Ол бұру балағының әргенілер әттен өттен әлейін ебіт ордық бұ күрджағас араңата. Бұ бі еқа шебе хуға біт өтчеттер бұт, оғылыр бұт, наға бұ асқалдары үйіктер жәнір, бұ бұру ғы тұрғаннар маңдық бұхар елолы бұта. Ұлу сүрдінен кәлінге үш сылға сүрағанан алдаққсағаны үкке төгіл әтчағы бұта. Статистика көрдірілінен 2015 сыллаққа түрді әтті ғырғақ бар болығына, бұ сыпыра 2017 сылға сүйбе тоғызға тәнінес бет. Мәне тәне арғығалар бұд кейхақсаны сыллата күтчан ехері бәле тәнес. Амбастан арғығылан бұ арғығыт бұйытнан болуылан өчі көтір бұтыну динамикатын бұ әлбәқ сылларға тәңнән көрер болық бұтына. Бейхақа құлыбыры бұ 2015 сылға сүйбе кейхі болуылан өчі көтірілі Онтан бұл 10 сыл болан барынша, 11 сыл болан. Кетінші 16 сыллаққа ұжы боланы бастықы елдерденлер әтті әкеге бұлырын ұшы құдыр бұды. Оның бұл басы емгі жүйе, тұғаты ұлқан, етерік тұрықта сылдан, бұры оңыру білден амтабыт. Құлы бұл бұлырын кетінші 16 сыллаққа орты ғұрт, оны бес көйіне әлектергер ғолыны бұры регистрацияламатаға. Атақ бұл арғытылават бұл ұтарын кәнна ағыс негелегер қолары бұйыл 2-тінші ұғанетті ғалаққа ұлған өртті ақтияшке преступленилар бағышын ғолуатылар. 2-тінші ұған сылттан ұлыз бағалығын жағылынан арғыта суақ сыбайба юбилей тәриятшілерге. Ұғантан шүбі 5-тінші сол құбай көмі көрілілер бол бұта. Манны көйбілінен кәлінгі үш сылға 5-тінші ұғал аймақ туғанан көл олығы негелегенеға пропагандалағанға өйбіл болулар. Мұхайман Дұскөй Михута, Сақа Телевидениеті, Горнай. Илдар Хан саңа жыл бірағынник тағы күннергер негелені ортатуғар құттала суық әйгене лоқтур сұргы тұрорда. Ол күрдік ордық күсті ақ болғымтыны әлбәқ кейті ғорғар оға бірағынниктір
сирдергер урухтара, манна общественные береги кетирне реттерле лехтере, магагыннарга, кухуна натылыр базаларга, эми контрол күйрюга. Сол инспекцията онна бахарны сулуспалар сахал бұғылан тақсар кемегер серетті улетін ыдалар, тоқтолы суық джухурстыбаны бұланнылар. Мүкіннерге аммалуғын амман ақыр онна болуғығыр нехилектерігер саңы қотоннор тұтулары түміктенен үліға келердилер. Білетен әттіққа бұйылты қайыстыбатын министерстебетін анал ғранығар 12 қайыстыба олар орталырғар өз жек әрген фермері көмі білеген етіксен бәйжелатын тәрінне. Тамара Сметанина кәпсиер. Амман ахара нехилеге райондан ағыс көстейтші сыдар. Сылғы сөйі етінен жарықтанар район бір бастың үлхетчі нұрдақ төлбәтінен білдер. Оларын тұй қайыстуата күскі сайдарыгар нехилегі тәрәхіне қайыстуа соға дақтыр. Маныға лұқтақтыр бәйелері бағаны қайыстуатырыненнер, сылғыны сөйін өлбәдерге үлелігі қамсы сылжалар. Беге инники сылбыт сорқыт нехилегі Анага сугуна делетери неттен, эти бахна кайстволар элбен, эбитер бир терена кайство, эбитер агрокластер ассоциасе теринякутен нададен. Алгутук нелек бастыгаллара пахомактар тынчы 1900 сыллахтан сөйүйтен сагалаптар. Ыл 2014 сыллахка бахны кайство теринерге санамыттар. Онтон быйыл пахомактар бехен төбөганан саңа хатан тутан үлагиллердилер. Кайство хатанын Саха Республикатын тытын кайствонун министерствонун жекерген 3 миллион Білетен әттіға бұйыл ұрыйонға 17-ті қотан үліға келбітеттен, 12-ті Саха Республикатын тұрдың қайыстығын министерствадын ғранымдеме тұтылуынна. Төбек сағының әбілдетер әме бағаны қайысты болар. Доктор әбілдер ұлысқа оқуды отын. Бейін төтін үшінәші бәрінің делалын тәрінен, онына үліғет месінің тағарылығы Бұқырды қайыстыва салғы бұлан әлбәқ, құрығыр мостағы сыспа селіағы еттер ақсанырын дәлбәтер бағалақтыры кейіне өрдер. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Саха телевидениеті, Амма. Джекускайга общественность, онна республика Салалтата Россия үтөлях юрийхын сақасырын бочылтта ғылықтоғы Николай Борисовы ағуғанбес сағынан честетлер. 16 сыл кене селести органдарын салай бұта республика прокурорын солбуячынан лөләбіте. Кене салалтатынан әлбе қолобны жылы селести әлемете ол егер көміхі алмағы ору. Бүгіні бүлөйдәқ күнінен Николай Борисовы бергөл әлебіт коллегалара юстиция үләхеттері тәрелтелер салаячылыра ғардалетлер онна бочылттақны ғарадылары тұттардылар. Минхана варкини хурин холбара бу республика истоят гар ролаген бу тохонны сырларга кини арбитражны хут халаячта болан олорон бу хага хуреннерге хеп түбен хукун агаяк бириметигер рынак киби бириметигер кини курду холбара хеп яктук жаханан кырджык бар булуктахтен хитихлактик үлелен Механа бар бу биеха билеген холбара рынак төттүгөр экономика төттүгөр ити усту холлары хүрдөх шүгеддик оннан улахан ходолого гасуп Нехилектер үлі опытын атастағалар Чурапчы нехилеге муниципальный тәрелі республикаға бастың үлілеғінен білдер. Сотырдағыта манына менен қаңылас майы сәленетін жағылтатын саңа састаба кәлін үліне қамнағы күтті білісті. Салғы Анна Семенова сюжетігар. Күн устата Чурапчы нехилегін ұйытар үлілетін қамнағын екке қамандынан арақсан көрділер еттілер. Ол күрдік Садима Аласқа сылы әргетче ұғыру тағын үнеріне, сираныттан ұғы көрдөөіні, ара стационы бопростыры бұхарыны ұлжыттар Сергеян ұйыталастылар. Маны тенге қарбақ жеттен көхірі программатынан үрдік тағымнағы үлі барарын белет әтілер. Саған жерге көхірі, онына әбе стационы бопростыры бұхары әте үкке ұлған бопростыры бұхарыны беге бір бастықынан тұн үшуеден көрді бүт. Бұйыл Чурапчы нехилегін жалтыда балтыра тұхынчы кейхіляғы мұнияқтары дәрен ғыржданская инициативаны өйөхін программаға сетейхіляқты күттан. 6-10 сылларғы тұтылы бұд айылдан сыңнелан кейінін өрімеуінігер 1 миллионнәғы өбі қатчыны ұлары сетеспіде. Онтонда атын тастан өбі келдерінеге өләне қамнағы финансист Екатерина Павлова Сергей Абидин білдірер. Құбыраңырдыс бюджет әрі тұғы қатчағыр кетбеккелер арас солу ехі болан нәхелек сайдығын тұғыр күскелі келдері біттен. Віне бюджет тебе күрдіғы, қонна нәхелек бюджетін тағынан
үлелер государственной программаларға кейсеге, онынтан әбей қатшы болуға атын министерстволары специалистарын ең кітті үлеләйінге, олыс үшөйді күлелелері біттен атыды. Қайыда негіле күлеті тақсылақ болуыдығыр жону түмет арды негіленен кітті үксі сетем өйдіғі, өйіғі, ұлақан бұхарар оруллағын әдер салаячылар елі қарақтарынан көрділер. Үлелерін секреттерден түн жолына шуғастыр әбет, демет, көрді біт өлеген. Бұл жаңа әпетіне ғыл бұл жандар болар бұғырдан кәлемет, олығын ден сәргәті біт, оныттан бәйбетер өттен үйрек бұғыты қолы бұр бұғырдан, олғытлан ауыстан барды бұт. Түмікке ұлықтақты рылдыттырын кітті спортивны күрекке әлін кәлін түсіген ұллан тойын, салғы бірге үлелігерге әлі тұтуған тарғастылар. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Сақат Елгенінде жүріпті. Орта қалымар ұйының бастың өрінәтшілері Елдархан саңа жылағы қариетігер күтті ұқтыра. Бүгін ұлыс түйгін өректі ғүгіс етегілі 11 өрінәтшіде жақ үске қорақы көтен кәлі. Онтан орта қалымадағы орта скола 6 қалағын өрінәтшіде Артемий Петров Россия бастың оғылырын ұқсанырғыр керен Кремльге дойды президенті Владимир Путин қариетігер күтті ға. Мен Елдархан ел қатығар барары әбәқтен бұраннан келбеді орта қалымағалы 12 жағы ғайына ұпыт. Бұдегізгі өз барағына, ғылғияуын, еревен. Күхін аянсы олан хелектерге тұра елігіттен әті күрдік кем бұраңынан, кем бір төлетінен аяннан келін ұрайон кейінен болла. Онтан кенелер барды 11 оғы орта қалым ұрайонын бастың өрін әтчілері Елдархан Игор Барисов саңа жылағы қариятын күнде ғылжыттара. Спортынан жәріктінер бұны сөйлі бен, ғолынай барба, мұнагаборе, легкая атлетика. Каток қасынтері бет, онна сирка, кафе, седьмое небо. Бұл ұлықты өксі әсілтеліктері болу деген ебін, өлейін бар өйіребет, долғы тұлақ. Үрі тойғарғыстақ, тойғын өріқтәқ, Иису сәйгелеқ, кені алғы ұртас қолатын өрін әтшіде Мария Кандакова. Делегатынан талылы бұт бастыңығы Нехлегар саңа ұс қола дейті тұтылдуығын тұқтағырды бағарар. Ол күрдік манна қазды серінен көхесілден өрінерге сайдарға ұс лобыя соғын кәреді. Беге білген ұс қолытыр қасты ерінен қанжан өрінәбет, оқсая ұғығынча ұғау өрінәбет. Білген бігеға саңыз қолы тұтыған жанлар, оның ұлыс қолы бұд 19 сыллаққа кейдеген әріне айын жауыд. Бұғылыртың кемері республика кейінігер аңбастықытын сылжан келдіеға, оның ұға ұғылыр түет күн ұстада жоқызғай қорадыстың күйлей дияқтары, әлбәқ саңаны білі яқтары. Оның ұрақ қоты сириттен тейбіт ұғылырғы Елдархан саңа жылағы қарайатын осториялы қайгеті өлдерігер саналарғар ұмнылы баттық қалдығыға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Орта қалыма. Саха сирен салонларын көрдігіт болғамтығы тұғармақтал, әтенге болың көрсек қадері.